Что-нибудь доброе сказать. Спину-то надо подогреть. Вон он. Возьмите, зайдите, покажите, как правильно. Зачем тебе полотенце?